A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falaulan kana minal quruni min qablikum ulu baqiyati yanhauna 'anil fasadi fil ardh illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'al ladzina zalamu ma utsrifu fihi wa kanu mujrimin. Falaula maka nahante falaula kana falaula ay pahala falaula kana maka nahante kabuktian minal quruni bari tetep di pirang-pirang kurun generasi al-umami tegesna pirang-pirang umat al-madiyati anu geus kaliwat min qablikum disamemeh aranjeun saha ulu baqiyatin anu ngabogaan kautamaan asal nama baqiyatin teh tumetep nyaeta anu tumetep dina tauhid anu teu pindah tina agama teu pindah tina kayakinan hirupna nyieun maslahat sehingga dina waktu diadab teh teu keuna adab. Nah baqiyah teh eta falaula kana maka naha henteu kabuktian falaula kana maka naha kunaon teu aya kitu pahala kana mangka naha henteu kabuktian teu aya bahasa Indonesia falaula kana mangka mengapa tidak ada minal quruni bari tetep di generasi-generasi di pirang-pirang kurun generasi al-umami tegesna pirang-pirang umat al-madiyati anu geus kaliwat min qablikum anu tetep disamemeh aranjeun
Falaula kana mangkana henteu kabuktian. Mengapa tidak ada minal kuruni bari tetep di pirang-pirang kurun, di pirang-pirang generasi. Al umami tegesna pirang-pirang umat al madiyati anu geus kaliwat min qablikum. Tisamemeh aranjeun saha ulu baqiyatin anu ngabogaan kautamaan, anu ngabogaan tumetep, nyaeta anu tumetep dina ajaran Allah, dina tauhid, teu pindah teu ngalih tina kayakinan anu bener, teu pindah tina pagawean anu soleh sehingga teu keuna adab, jadi we tumetep. Sok disesakeun. Ashabudinin tegesna anu ngabogaan agama, anu beragama. Ashabudinin tegesna pirang-pirang anu beragama, anu pengkuh dina nyekel agama tauhid. Wapadlin sareng kautamian. Yanhauna anu nyegah itu ulu baqiyah anil fasadi tina karusakan. Fil ardi di muka bumi. Al muradu ari nu dimaksud tina palaula kana tahdid. Al muradu ari nu dimaksud bihi ku itu laula an-nafiyu eta nafi maknana. Jadi maknana mah makana. Ae makana tegesna teu aya pihim di itu kurun naon dalika itu ulu baqiyah. Illa qalilan kecuali saeutik. Lakin qalilan tatapina anu saeutik. Mimman ti jalma-jalma anu tetep ti jalma-jalma anjaina nu geus nyalametkeun kami minhum ti itu man. Nyalametkeun tina adab. Illa qalilan angin anu saeutik mimman ti reng-rengan jalma anjaina nu geus nyalametkeun kami minhum ti itu man. Atanapi ti itu kurun. Illa qalilan kecuali nu saeutik mimman ti reng-rengan jalma anu tetep ti reng-rengan jalma anjaina nu tos nyalametkeun kami ka itu man tina adab minhum ti antara itu kurun. Nahau nyargah itu man itu qalilan panajau najau panajau tuluy salamet itu man itu qalil wamin sareng ari lapad min lil bayan. Ila qalilan kecuali nu saeutik mimman nyaeta jalmi-jalmi anjaina nu tos nyalametkeun kami ka itu man tina adab minhum ti antarana itu kurun. Wattaba'a jeung naluturkeun saha alladina jalma-jalma dolamu anu dolim. Itulah dina
dolim bil pasadi kusabab nyieun karusakan. Wa tarkin nahyi jeung ninggalkeun ngalarang. Naluturkeun alladina dolamu ma kana perkara utripu anu geus dibere kasenangan itu ladina. Nu imu tegasna geus dibere nikmat itu ladina. Makana perkara utripu anu geus dibere kasenangan itu ladina nu imu tegasna dibere kanikmatan itu ladina pihi dina itu emak nyaeta kamaksiatan. Wa kanu jeung kabuktian itu ladina dolamu mujrimina eta anu berdosa kabeh. Wa makana jeung teu kabuktian saha rabbuka rob anjeun liuhlika eta yen ngabinasakeun itu rob al-qura ka pirang-pirang perkampungan negeri bidulmin kusabab dolim min huti itu rob laha ka itu qura. Wa ahluha padahal ari ahlina itu qura pendudukna muslihuna eta anu nyieun kamaslahatan kabeh mukminuna tegasna anu iman kabeh. Ayat 116 sareng 117. Dina ieu ayat Allah ngajelaskeun penyebab kebinasaan umat-umat terdahulu yang harus menjadi pelajaran bagi umat-umat yang ada saat ini. Awalnya untuk dijadikan pelajaran bagi musyrikin Mekah waktu disampaikan kepada mereka dakwah tauhid oleh Rasul supaya mereka sadar. Falaulan kana minal quruni min qablikum ulu bangkiyati yanhauna 'anil fasadi fil ardi illa qalilan mimman anjayna minhum wattaba'an ladzina zalamu ma usrifu fihi wa kanu mujrimin. Falaula kana minal quruni. Kenapa tidak ada, mengapa tidak ada dari generasi-generasi terdahulu orang-orang yang punya din, yang berpegang teguh kepada agama, yang memperhatikan perilaku-perilaku yang baik, yang selalu mencegah dari kerusakan di muka bumi, kecuali sedikit, yaitu orang yang telah kami selamatkan dari mereka. Maksudnya Allah ngajelaskan penyebab kenapa orang-orang terdahulu binasa. Kebinasaan umat-umat terdahulu adalah karena di tengah-tengah mereka tidak ada orang yang benar-benar berpegang teguh kepada agama, yang selalu berbuat hal-hal yang baik, yang punya keutamaan, bernilai, yang siap untuk mencegah manusia dari kerusakan di muka bumi, dari bikin-bikin kerusakan. Nah, tidak ada.
Jadi di antara kaum Nabi Lut itu di tengah-tengah mereka nggak ada orang yang berpegang teguh kepada agama, yang siap diajak kepada tauhid. Kaum Nabi Hud, kaum Nabi Soleh, kaum Nabi Syu'aib, kaum Nabi Musa, kecuali sedikit, yaitu orang yang telah diselamatkan Allah. Sedangkan kebanyakan mereka berbuat dolim. Orang-orang yang dolimnya mengikuti keinginan hawa nafsunya dalam kesenangan. Dan mereka tidak berhenti dari perbuatan dosa mempersekutukan Allah. Jadi setelah Allah menjelaskan 7 kisah, kemudian Allah menyampaikan perintah kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam supaya tidak ragu-ragu akan akibat yang akan diterima oleh orang musyrik. Juga Allah memerintahkan Nabi istiqomah, tidak boleh melebihi batas yang telah ditentukan Allah. Jangan cenderung berpihak kepada orang dolim. Kemudian tunaikan sholat yang 5 waktu. Karena dengan sholat orang beriman bisa memperkuat hubungan dengan Allah. Allah menjelaskan. Walaupun sudah jelas. Tidak ada dari generasi-generasi terdahulu orang-orang yang memiliki agama, memiliki keutamaan yang sanggup mencegah dari kerusakan di muka bumi, kecuali sedikit, yaitu orang yang telah kami selamatkan. Nah, jadi kenapa umat-umat terdahulu dibinasakan Allah? Karena di tengah-tengah mereka tidak ada orang yang mengajak kepada kebaikan, tidak ada orang yang sanggup mencegah dari kemungkaran. Kecuali sedikit, dan yang sedikit itu pun tidak dihiraukan. Jadi dari setiap kurun itu orang yang mengajak kepada kebaikan, mencegah kemungkaran itu tidak banyak. Illa qolilan miman anjayna minhum, hanya sedikit, yaitu orang yang diselamatkan. Kaum Nabi Nuh cuma 80 orang. Kaum Nabi Hud, kaum Ad hanya sedikit sekali. Kaum Nabi Soleh dibinasakan, hanya Nabi Hud dan pengikutnya yang sedikit. Hanya Nabi Soleh dan pengikutnya yang sedikit. Semuanya dibinasakan. Jadi dari generasi-generasi umat terdahulu tidak ada orang yang punya agamanya, berpegang kepada agama tauhid. Nggak ada, kecuali sedikit sekali, yaitu yang diselamatkan. Sedangkan orang-orang yang dolim itu mengikuti kesenangan yang telah diberikan Allah. Kenikmatan yang Allah berikan itu dijadikan modal untuk mencapai kesenangan nafsunya, sehingga menimbulkan kemurkaan Allah, dan mereka dengan kenikmatan itu tidak berhenti untuk berdosa kepada Allah, maka dibinasakan oleh Allah. Itu. Maka di ayat 117 Allah menyatakan, wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidulmin. Allah tidak pernah membinasakan satu perkampungan atau berbagai perkampungan dengan kedoliman dari Allah. Allah tidak pernah membinasakan perkampungan atau negeri-negeri karena Allah dolim, padahal penduduknya baik-baik, mukmin. Tidak pernah Allah membinasakan satu penduduk negeri karena Allah berbuat dolim, padahal penduduknya baik-baik. Tidak. Jadi
perkampungan-perkampungan yang dibinasakan Allah, penduduknya atau dibinasakan bersama kampungnya, pan aya geuning dina ayat nu saeueucan. Paminhum qaimu wa hasid. Aya nu dibinasakeun jeung negerina, nepikeun ka hancur lebur tidak ada bekas. Aya anu masih nangtung perkampunganna mangan pendudukna hancur. Allah tidak pernah membinasakan satu negeri atau berbagai negeri karena Allah berbuat dolim terhadap negeri itu, padahal penduduknya baik-baik. Tidak. Jadi ketika sebuah negeri dibinasakan Allah, maka itu dikarenakan karena penduduknya mereka mengikuti hawa nafsunya, kesenangannya. Kenikmatan dari Allah dijadikan modal untuk berdosa kepada Allah yang mengundang murka Allah, sehingga dibinasakan oleh Allah. Nah, jadi ayat 115-117 ini klarifikasi dari Allah. Bisi aya jelema bodoh anu nganggap Allah itu berbuat dolim. Ya, kaum Nuh dibinasakan dengan banjir, Allah dolim, telah membinasakan. Kaum Ad, kaum Samud, semua dibinasakan. Nah, jangan-jangan Allah dianggap dolim? Tidak. Kenapa Allah membinasakan? Karena di tengah-tengah mereka tidak ada orang yang berpegang teguh kepada agama Allah, yang memperhatikan perbuatan-perbuatan yang diperintahkan Allah, memperhatikan hukum Allah, sehingga berani mengajak kebaikan, mencegah dari kemungkaran, kecuali sedikit. Mana yang sedikit? Itu yang diselamatkan Allah. Sisanya adalah orang-orang dolim yang mengikuti kesenangannya. Kenikmatan dari Allah hanya dijadikan modal kesenangan nafsunya, berbuat dosa kepada Allah sehingga Allah murka, maka disiksa oleh Allah. Jadi Allah tidak menghancurkan satu negeri atau penduduk negeri karena Allah berbuat dolim, tapi dihancurkan oleh Allah karena mereka dolim. Datang adab Allah, bukan Allah yang dolim. Penduduknya baik-baik, beriman, beramal soleh, dibinasakan ku Allah. Tidak. Allah tidak pernah membinasakan negeri-negeri yang dibinasakan karena Allah dolim, padahal penduduknya baik. Tidak. Jadi Allah membinasakan bukan karena Allah dolim, tapi karena penduduknya berbuat dolim. Adab Allah sudah disampaikan, diberitahukan, jangan dolim. Nanti Allah akan menurunkan adab, akan turun adab Allah. Mereka tetap dolim. Nah, jadi berarti mereka menantang adab. Jadi bukan Allah yang dolim, tapi mereka yang dolim. Bisi bejaan awas aya sumur di dinya, bisi labuh, maksa kadinya, digebrus salah saha. Ya, lamun kitu mah pli kadinya plita. Ame salamat mah kadinya, padahal aya jebakan. Eta mah nu dolim teh nu nuduhkeun. Ya mah geus ditukeun, awas hati-hati ada jurang. Ya, geus dihalangan, geus ditandaan. Nah, raplina maksa bae, bae kumaha uing we gebrus kadinya. Salah siapa? Ya. Kan salah nu dibejaan, teu nurut gitu. Nah, Allah sudah memberitahukan, ini agama Allah. Kalian makhluk ciptaan Allah. Bumi milik Allah. Maka tidak ada kewajiban bagi makhluk ciptaan Allah yang hidup di muka bumi Allah kecuali mengikuti aturan Allah. Mungkin hanya segelintir orang yang mau, yang sadar. Sisanya mengikuti hawa nafsu. Allah berikan kenikmatan, kenikmatan jadi modal kesombongan, modal keangkuhan, dijadikan modal menolak ajakan Allah, ya Allah timpakan adab. Sudah diberitahu bahwa kalau tidak mengikuti aturan Allah,
berarti kalian berbuat sesuatu yang menimbulkan murka Allah. Kalau Allah murka, adabnya pedih, geus dibejaan, teu eureun bae, diadab ku Allah. Apakah Allah dolim? Tidak, yang dolim kamu sendiri. Sudah diberitahu itu pibahayaeun, maksa bae. Ya, ngagetos. Palaula mangka nahan henteu. Pahala tegesna mangka nahan henteu kana kabuktian. Palaula kana mangka teu kabuktian. Maknana mah mangka henteu kabuktian. Mangka nahan henteu kabuktian. Tapi maknana mangka henteu kabuktian. Minal kuruni bari tetep ti pirang-pirang generasi al umami tegesna ti pirang-pirang umat al madiyati anu geus kaliwat min qablikum ti sameme aranjeun saha ulu baqiyatin jalma-jalma nu ngabogaan kautamaan nu ngabogaan katetepan nyaeta nu ku Allah teu diadab sabab berpegang teguh kana agama Allah. Ashabu dinin tegesna anu memiliki agama, pengkuh dalam memegang agama Allah bertauhid, wapadlin sareng kautamaan. Memiliki keutamaan, memiliki agama, hartosna berpegang teguh kepada agama Allah, berpegang teguh kepada kebaikan-kebaikan yang merupakan nilai keutamaan di sisi Allah. Tidak ada dari generasi-generasi umat itu tidak ada orang yang memiliki keteguhan agama. Ya, tidak ada orang yang memiliki keutamaan. Yanhauna anu nyaregah itu ulu baqiyah anil fasadi tina karusakan, tina berbuat kerusakan fil ardi di muka bumi. Al muradu ari nu dimaksud bihiku itu laula teh asana makna tahdid, tapi di mah dimaksud naon annafyu nafi. Mengapa tidak ada? Tapi maksudnya tidak pernah ada atau tidak ada dari generasi-generasi umat terdahulu sebelum kalian orang yang memiliki keteguhan dalam beragama. Orang yang memiliki keutamaan yang mencegah dari perbuatan rusak di muka bumi. Illa qalilan ae makana tegesna teu aya pihim di itu kurun naon dalika itu ulu baqiyah illa qalilan angin anu saeutik lakin qalilan tatapina anu saeutik hanya sedikit sekali mimman nyaeta jalmi-jalmi anjaina nu tos nyalametkeun kami ka itu man tina adab kami minhum ti itu kurun kecuali sedikit yaitu orang yang telah kami selamatkan dari adab kami di antara generasi-generasi itu. Nah, sedikit sekali yaitu orang yang diselamatkan yang tidak kena adab. Nah haonya regah itu man anjaina qalilan teh panajau mangka saralamet itu man wa min sang ari lapad min mimman anjaina lil bayani eta pikeun makna bayan qalilan kecuali nu saeutik mimman nyaeta maknana nyaeta jalma-jalma. Nah, hanya sedikit tidak ada dari generasi-generasi umat terdahulu yang dibinasakan Allah orang yang memiliki keteguhan agama, memiliki perbuatan-perbuatan yang baik yang mencegah dari kerusakan manusia di muka bumi kecuali hanya segelintir orang yang telah kami selamatkan di antara mereka. Bagaimana yang banyak wattaba'a jeung nuturkeun sa'alladina jalma-jalma dolam anu dolim itu ladina bil pasadi dolim ku sabab nyieun karusakan watarkin nahyi sareng dolim ku sabab ninggalkeun nyegah nuturkeun makana perkara utripu anu geus dibere kasenangan itu ladina mengikuti kesenangannya nu imu tegesna geus dibere nikmat itu ladina pihi dina itu mengikuti apa yang sudah menjadi kesenangannya mengikuti apa yang menjadi kepuasan nafsu.
Wakanu ya otomatis kalau mengikuti kesenangan nafsu, wakanu jeung kabuktian itulah dina dolamu mujrimina eta anu berdosa kabeh, berani menentang Allah. Jadi identik. Kalau orang mengikuti keinginan nafsu, pasti perbuatannya dosa. Karena nafsu mendorong manusia berbuat dosa. Nah, jadi kesimpulannya bagaimana? Kesimpulannya wa makana rabbuka liyuhlikal qura bidzulmin. Wa makana sareng henteu kabuktosan sa rabbuka rob anjeun Muhammad liyuhlika eta yen ngabinasakeun itu rob al-qura ka pirang-pirang perkampungan, pirang-pirang negeri bidulmin ku sabab dolim minhu ti itu rob. Laha ka itu qura. Tuhanmu Allah tidak pernah membinasakan negeri-negeri yang telah dibinasakan karena kedoliman dari Allah terhadap negeri-negeri itu. Tidak. Wa ahluha padahal ari ahlina itu qura muslihuna eta anu nyieun kamaslahatan kabeh, mukminuna tegasna nu iman kabeh. Allah tidak pernah membinasakan satu perkampungan pun karena Allah dolim terhadap negeri tersebut. Ya, padahal penduduknya baik-baik. Tidak. Nah, tapi setiap negeri yang dibinasakan, baik dibinasakan penduduknya saja atau dibinasakan dengan negerinya, itu dibinasakan karena mereka berbuat dolim. Jadi bukan Allah yang mendolimi mereka, tapi mereka yang dolim terhadap diri mereka sendiri. Itu. Walau syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidatan wa la yajaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Walau sa'a jeung lamun ngarasakeun saha rabbuka rabb anjeun la ja'ala maka pasti ngajadikeun itu rabb annasa ka manusa ummatan wahidatan kana jadi umat nu sahiji. Andai kata Tuhanmu Muhammad, andai kata Allah berkehendak, maka Allah pasti jadikan manusia itu menjadi satu umat. Ala dinin wahidin, netepan karena agama nu sahiji, agama tauhid. Kalau Allah berkehendak, andai kata Allah berkehendak, maka Allah pasti jadikan manusia itu menjadi umat yang satu. Berpegang kepada satu agama yaitu Islam. Tapi tidak. Tapi itu tidak terjadi. Manusia itu tidak berpegang kepada satu agama. Kenapa? Karena Allah tidak berkehendak. Jadi lawana imtinainya. Manusia tidak menjadi umat yang satu. Manusia tidak berpegang teguh kepada satu agama yaitu Islam karena Allah tidak berkehendak. Andai kata Allah berkehendak, maka Allah pasti jadikan manusia itu menjadi satu umat dalam satu agama yaitu Islam. Wala yajaluna jeung henteu jeung moal wala yajaluna jeung henteu bakal eureun henteu bakal eureun jadi moal wala yajaluna jeung moal eureun itu nas muhtalifina eta anu ihtilaf kabeh. Nah ini pernyataan Allah, manusia itu tidak akan berhenti
berselisih tentang agama yang berbeda-beda. Orang Hindu merasa agama Hindu paling baik, orang Buddha merasa Buddha paling baik, orang Konghucu merasa Konghucu paling baik, orang Sinto merasa agama Sinto paling baik, orang tidak beragama pun merasa tidak beragama paling baik. Nah, orang Muslim wajib yakin bahwa semua agama adalah batil kecuali agama yang datang dari Allah, yaitu Islam. Yang dijalankan sesuai dengan petunjuk Allah, bukan pengakuan saya Muslim. Yang benar itu adalah Islam. Tuntunan hidup yang benar itu satu, yaitu Islam yang datang dari Allah. Orang yang mengikuti Islam adalah orang yang mengikuti kebenaran. Tapi awas, jangan cukup dengan merasa diri menjadi Muslim. Ya, karena Islam yang benar itu Islam yang dijalankan sesuai dengan petunjuk Allah, bukan mengaku saya Muslim. Orang ada Islam, tapi hirupna teu make aturan Islam. Nah, ini pernyataan Allah. Jadi perselisihan tentang keyakinan itu tidak hanya terjadi di generasi-generasi umat terdahulu, lain umat nu baheula unggul nu bakal terus pasea urusan keyakinan teh. Saur Allah nage wala yajaluna muhtalifin, tidak berhenti manusia itu berselisih tentang keyakinan yang benar. Jadi sampai kiamat nanti terjadi kehancuran bumi, manusia akan tetap dua kelompok. Bahkan yang merasakan pedihnya kiamat bukan orang Muslim, orang kafir. Jadi dengan kalimat wala yajaluna muhtalifin menunjukkan bahwa annal ihtilaf kama kana hasilan fil umamil madiyah la yajalu mustamiron fi hadhil ummat faminhumul kafir wal mu'min wa ta'i wal asi. Perselisihan mengenai keyakinan tidak hanya terjadi pada umat-umat terdahulu, tapi akan tetap berlanjut di umat terakhir ini, umat Nabi Muhammad. Maka di antara umat Nabi Muhammad, umat yang hidup semenjak kenabian Nabi Muhammad, itu pasti ada orang kafir, ada orang mukmin. Ya, terpisah dulu kafir dan mukmin. Dari mukminnya ada yang taat, ada yang maksiat. Ya, yang mengaku Islam tidak semuanya dalam kebenaran. Ya, anu teu ngaku Islam geus puguh tah. Di luar Islam pasti batil. Nu ngaku Islam ge can puguh bener gitu. Ya, kecuali orang yang kembali kepada kitab dan sunnah sesuai dengan pemahaman para sahabat. Ya, dan dijalankan sesuai dengan sunnah yang terjadi. Islam di zaman Nabi itu bukan hanya menjadi landasan hidup pribadi, keluarga, masyarakat, tapi menjadi landasan daulah. Nabi membangun Madinah Munawwarah. Ya, diawali dengan piagam Madinah sebagai wujud Islam yang diwujudkan dalam bentuk kehidupan bernegara. Itu. Jadi Islam dijadikan dasar membangun sebuah kekuasaan. Nah, hari ini banyak orang yang menganggap Islam itu cukup sekedar untuk hidup pribadi. Pribadinya taat, pribadinya baik-baik, pribadinya berakhlak Islam. Tapi ketika berbicara daulah Islam, anti, tidak mau. Padahal itu sunnah fi'liyah. Nabi membuktikan Islam itu sampai kepada urusan daulah. Bahkan yang disebut kafir dhimmi, kafir mu'ahad itu adalah orang kafir yang tidak mau berpindah agama, tidak mau Islam, ingin selamat, siap hidup tunduk kepada kekuasaan Islam. Itu sudah pada hafal tapi menjalankannya nggak mau. Walau saajeng lamun ngeresakeun saha buka rob anjeun la ja'ala yakin bakal ngajadikeun itu rob
Annasaka manusa ummatan wahidatan kana umat anu sahiji. Aladinin wahidin netepan kana agama nu sahiji. Andai kata Allah Tuhanmu Muhammad berkehendak, maka manusia akan dijadikan satu umat yang berpegang kepada satu keyakinan, yaitu keyakinan Islam. Tapi Allah tidak berkehendak. Ternyata manusia bermacam-macam keyakinan menunjukkan bahwa Allah tidak berkehendak. Jadi kenapa manusia itu tidak menjadi satu umat? Karena Allah tidak menghendaki manusia menjadi satu umat. Tidak terjadi manusia menjadi satu umat karena Allah tidak menghendaki. Mata kelaulana imtinainya. Kalau Allah berkehendak, Allah akan jadikan manusia jadi satu umat dalam satu keyakinan Islam tauhid. Tapi ternyata manusia tidak menjadi satu umat, tidak ada dalam satu keyakinan tauhid, bermacam-macam menunjukkan Allah tidak berkehendak. Jadi tidak terjadinya manusia menjadi satu umat karena tidak ada kehendak Allah gitu. Oleh karena itu wala yajaluna muhtalifin, wala yajaluna jeung moal eureun, henteu eureun-eureun. Itu nas muhtalifina eta anu ihtilaf kabeh fid dini dina urusan keyakinan. Ilaman kecuali jalma rohima anu mika asih ka itu man saharob buka rob anjin. Kecuali orang-orang yang hendak diberikan rahmat oleh Allah. Itu. Kecuali orang yang sudah ditetapkan oleh Allah untuk mendapat rahmat Allah. Eta mah moal pasea. Aroda tegesna ngamaksad Allah lahum pikeun itu man al khairu kana kasayan itu rob. Aroda ngamaksad itu rob lahum pikeun itu man al khairu kana kasayan. Kecuali orang yang hendak diberikan kebaikan oleh Allah. Walaya jaluna jeung teu eureun-eureun itu nas muhtalifina eta anu berselisih kabeh fid dini dina urusan agama keyakinan ilaman kecuali jalma rohima anu mika asih ka itu man sarobu karob anjeun. Aroda tegesna ngamaksad itu rob lahum pikeun itu man al khairu kana kasayan. Palayah talipuna maka henteu ikhtilaf itu man pihi dina itu din. Ya. Orang yang mendapat rahmat Allah mah tidak berselisih dalam urusan agama. Balhum ala dinin wahid la yatafarraqun, tapi mereka akan hidup dilandasi dengan satu keyakinan yaitu tauhid dan tidak berpecah belah dalam agama Allah. Orang yang tidak memperselisihkan Islam, dia berpegang teguh kepada Islam semurni-murninya Islam, tidak mau memecah belah Islam, itulah orang yang mendapat rahmat Allah. Orang yang memperselisihkan Islam, diakal-akalin Islamnya, diambil sebagian yang cocok, dibuang sebagian yang tidak cocok. Jadi dicocok-cocokin, diakal-akalin. Nah, itu berarti orang yang tidak mendapat rahmat Allah. Walidalika jeung karena itu ihtilaf sareng rahmat khalaqa nyiptakeun Allahum ka itu nas. Walidalika jeung karena itu jeung pikeun itu
ihtilaf sareng rahmat khalaqo nyiptakeun Allahum ka itu nas. Nah, Allah menciptakan manusia itu ada yang diciptakan Allah untuk memperselisihkan agama Allah, ada lagi orang yang diciptakan Allah untuk menerima rahmat Allah sehingga tidak lagi memperselisihkan urusan agama. Agamanya dipegang 100% tanpa diakal-akalin. Jadi manusia itu diciptakan dua. Ahlal ihtilaf tegesna nyiptakeun Allah ka ahli perselisihan lahu pikeun itu ihtilaf. Wa ahlar rahmat sareng Allah nyiptakeun ka ahli rahmat laha pikeun itu rahmat. Orang yang suka berselisih ya diciptakan Allah untuk berselisih. Mengakal-ngakalin agama Allah. Allah diakal-akalin. Hukum Allah saja diakal-akalin, hukum Allah saja direkayasa. Allah menciptakan ahli rahmat, orang yang akan mendapat rahmat Allah untuk mendapatkan rahmat. Jadi dua manusia itu. Yang diciptakan Allah untuk memperselisihkan agama Allah. Ada lagi orang yang diciptakan Allah untuk mendapat rahmat Allah. Orang yang diciptakan untuk berselisih, ya diciptakan untuk berselisih. Orang yang Allah hendak beri rahmat, ya diciptakan untuk mendapatkan rahmat. Itu. Ilaman kecuali jalma rohima anu mika asika itu man sarobuka rob anjeun. Aroda tegesna ngamaksad itu rob lahum pikeun itu man al khairo kana kasayan. Palayah talipuna mangkah teu ihtilaf itu man fihi dina itu din. Nah, jadi tanda orang yang akan mendapatkan rahmat, mereka tidak memperselisihkan agama Allah, tapi menerima, memegang dan melaksanakan, menegakkan segala ketentuan agama Allah. Jadi pikiran deui agama teh jebret we dipigawe. Diteureuy buleud. Ya, tidak dipilih-pilih, ya untung rugi, berat ringan, diterima, ya, diyakini kebenarannya, diterima, ya, diamalkan, ditegakkan. Kenapa? Karena yakin tidak ada aturan yang paling pas untuk manusia kecuali aturan dari pencipta manusia. Itu. Nah, itu tanda orang yang akan mendapat rahmat. Jadi ada dua, ada orang yang selalu berselisih, ada orang yang tidak memperselisihkan agama Allah. Tadi kan manusia tidak akan berhenti berselisih tentang agama Allah kecuali yang mendapatkan rahmat. Jadi orang yang memperselisihkan agama Allah, diambil sebagian, dibuang sebagian, diterima sebagian, ditolak sebagian, diukur untung rugi, berat ringan. Nah, itu berselisih. Artinya orang tidak mendapat rahmat. Orang yang mendapat rahmat tidak lagi berbicara untung rugi, berat ringan, enteng, bangga, diyakini, diterima dengan bulat, diteureuy buleud, dipegang teguh. Gitu. Walidalika jeung pikeun itu ihtilaf sareng rahmat khalaqa nyiptakeun Allahum ka itu nas. Manusia itu diciptakan satu bagian untuk menjadi manusia yang pandai berselisih, yang memperselisihkan agama Allah. Ya, sebagian lagi Allah ciptakan untuk mendapat rahmat Allah. Ai ahlal ihtilafi tegesna nyiptakeun Allah ka ahli ihtilaf, ka tukang maseakeun agama Allah, tukang memperselisihkeun lahu pikeun ihtilaf, orang yang diciptakan Allah. Ya. Berikhtilaf itu diciptakan untuk ihtilaf. Ya, Allah menciptakan manusia, yaitu orang yang suka memperselisihkan agama Allah, diciptakan untuk berselisih. Wa ahlak rahmati sareng nyiptakeun Allah ka ahli rahmat laha untuk rahmatnya. Allah menciptakan ahli rahmat yang tidak memperselisihkan agama Allah, tapi menerima dengan bulat apa yang dijelaskan oleh Allah dalam agamanya. Nah, itu diciptakan Allah untuk mendapatkan rahmat.
Wa tamat jeung sempurna naon kalimat rabbika kalimat rob anjeun. Ketetapan ti Allah paratos sempurna tidak akan diganggu gugat, tidak akan dirubah. Walaupun Allah bisa merubah, tapi Allah kan telanca linci. Ketentuannya pasti. Ya, dirubah-rubah mah tuh dah meureunan jadi henteu paten. Iya. Kalaupun ada yang dirubah itu ada hikmah yang hanya diketahui oleh Allah. Boleh bagi Allah. Tapi Allah mah dah henteu rubah-rubahnya. Udah ketentuannya ada. Alasannya sudah tepat. Tempatnya pas. Tidak ada yang tidak mengandung hikmah, tidak ada yang tidak adil. Wa tamat jeung geus sempurna. Oh, maksudnya udah ditetapkan. Naon kalimat rabbika kalimat rob anjeun. Ketentuan ti Allah parantos sempurna. Artinya tidak akan dirubah karena sudah sempurna. Haga paten. Wahia sareng ari itu kalimat la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain. Nyaeta ketentuan Allah la amla'anna yakin bakal minuhan temenan kami. Jahannama kana neraka. Jahannam teh neraka maksudnya. Sadaya neraka we ngan dicanak hiji jahannam salah satu nama neraka. Allah akan memenuhi neraka. Minal jinnati dari golongan jin al jinni wan nasi jeung manusia ajmaina bari sakabehna. Ketentuan Allah bahwa neraka akan dipenuhi oleh Allah dari golongan jin dan manusia itu sudah sempurna. Jadi ketentuan Allah yang sudah ditetapkan dan tidak dirubah adalah Allah akan memenuhi neraka itu dari golongan jin dan manusia. Mata kurang nu kudu keung mah doma mah pantes senang-senang ge. Jabat teu dibere akal, jabat ditugas hirupna lain ibadah. Jaba moal diancam ku neraka. Ari urang mah jelema terancam dibere akal ongko, hirup ditugasna jadi tukang ibadah, kudu ibadah ka Allah, ditambah ada ancaman neraka. Jadi urang kudu keung. Urang jelema da aya wan nasi ajmain. Ketetapan Allah sudah ditetapkan dengan sempurna, tidak akan dirubah lagi. Bahwa neraka akan dipenuhi dari golongan jin dan manusia. Ya. Sampai neraka itu ngomong, kot, cukup. Tuh. Ya. Nah, tapi yang abadi dalam neraka itu yang kafir. Jin dan manusia yang abadi dalam neraka adalah jin dan manusia yang kafir. Adapun mukmin yang bermaksiat, eta mah teu kaasup penduduk neraka nu abadi. Walaupun masuk neraka pasti akan diselamatkan kembali. Sepanjang ada iman, maka iman penting. Wa tamat jeung tos sampurna naon kalimat rabbika kalimat rob anjeun wahia sang ari itu kalimat la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain eta ketetapan Allah la amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain. La amla'anna yakin bakal minuhan temenan kami Allah jahannama kana jahannam minal jinnati ti golongan jin al jinni wan nasi jeung manusia ajmaina bari sakabehna. Sok baca.